Los peb mus pe ntawv nyob rau hauv message no. Qhov no ces support rau tus uas kawm ntaub kawm ntawv tsis tag es tsis keej phas xas xwb, es yog nej cov paub no ces lwaj nphaj. Tus viv ncaus koj kuj nug tuaj tias yuav pe nyob rau tom message li cas no ces los mus saib na. Koj mus nkag rau koj lub message, qhia ncaj ncaj tias kev pe no ces nws yeej yuav tsis toog toog tas li, tab sis yeej ua rau yus nkag siab tias lawv hais txog dab tsi lawm thiab yom. Koj mus xaiv seb tus neeg uas koj xav pe ntawd yog tsab twg no ces koj mus taus nyob rau hauv, es kuv yuav ua ib qho ntawm no rau koj saib. Xws li yog tsab ntawv xav pe yog tsab ntawm no, ces koj twb taus mus rau tsab ntawv ntawm no kom ntev ntev, kom nws tawm cov kheej mws los. Thaum tawm los li no ces koj mus nyem rau ntawm qhov ob daim duab sib tshooj no xws li sau tias khak loj na yom, ces nws yuav tias khak loj lawm ces koj mus nyem nyob rau qhov uas yus sau ntawv ntawm no, kom nws tawm los naj tas li no ces koj nyem nyob rau lub dawb dawb ntawm ib sab no na. Tsis hais nyob rau sab twg los koj nrhiav kom pom. Nws tawm los li no no ces nws yuav muaj peb teej no thiab. Koj pes nyem ntawm peb teej no no ces nws yuav nkag rau hauv no, yuav muaj qhov tias pe phas xas. Thaum nws tawm los li no ces koj pais nyem nyob rau lub uas kuv co ntawm no. Koj twb nyem mus rau hauv xwb ces nws yuav tawm los naj tas li no. Qhov kab ntav pas tas xav qhov los ces nws yuav nyob ntawm no. Ho tsis li ntawd koj nyem qhov no kom nws tawm qhov tias vav no ces koj nyem qhov liab liab kuv khij no xwb los nws yeej tawm lawm thiab yom. Tab sis kuv yuav nyem kab ntawv ntawm no. Twb nyem no xwb ces nws yuav muaj kab ntawv phas xas xws li qhov koj pom no. Ho yog tias nws tsis tawm no ces koj mus xav kiaj raws li qhov ob qhov liab liab uas kuv khij tom ntej no na. Ob lub ntawm no yom, xws li lawv kab ntawv yog phas xas ho kab ntawv kuv pe yog ntawv Nplog, ces nws yuav pe tau li no. Koj yuav nyiam pe ua hom lus twg los tau, tab sis qhia ncaj ncaj tias hauv no tsis muaj ua ntawv Hmoob na. Tsis tas li yog tias koj yuav sau ntawv teb rov qab rau lawv no ces mus pauv cov ntawv ntawm no, xws li kuv yuav sau ntawv Nplog kom nws pe ua Askiv. Yog tsis pom no ces koj tshawb nyob rau hauv qab no, ces koj yuav pom cov ntawv uas koj xav pauv mus ua hom lus twg yom. Ces koj yuav los rau kab ntawm no, koj los phim li cas los tau qhov uas koj yuav teb tsab ntawv rov qab rau lawv, ces nws yuav tawm ua phas xas thas thi li no saum no rau koj. Ces koj cia li nyem xa rau lawv xwb ces tau los. Es sim coj mus ua seb puas pab tau rau koj na. Qhov no tsis hais rau support cov tsis txawj thiab tsis tau paub txog qhov no.